Gavumenti erutaireho 1012. Omu nguuto ezirikuza kukorwa harimu oruguuto orwa kiromita ibiri orwa Kakayo Kiganda oruriho kushatura akashozi ka Kariro aha miriyoni 796 kandi omurimo gutongoziibweho minisita Fred Byamukama. 96 zikora kiromita ezi tukapima akariro kuruga ahansi ngeri yana basobora na saaha zimanya kasozi ki kari kitaka ogaiteho Kitaka Rwemiryaka n'Akariro. Project nibagyeta Community Roads Improvement Project ekigyendererwa kyayo n'oku improvinga emihanda ey'omu kyaro okumekinga shuwa ngu abantu babaasa kutambura gye kuruga omu maka gaabo baze omu marwariro. Omurimo ogu gavumenti egukwasize aba kampani ya Safe Green Uganda Limited ngu bagukorere omu meezi mukaaga. I appreciate also the Honourable Minister for pulling off this project and we as Safe Green Uganda Limited we commit ourselves to do this project as we've been doing in other areas according to the contract that we signed. Bahaire ekikooto muno emyezi mukaaga, kitwire emyezi mukaaga obu bakumara kusara akariro kanu kagiire ahansi, ego nyine muija kuba nimurabaho baitu baine kusensa first class maramu. Minisita Byamukama bwanyima yatongozaho kukora oruguuto rwa kiromita 12 okuruga Rusorera, Kavure, Mukibati, Buramaizi, Kyakajumbi orurikuza kumaraho biriyoni emwe na miriyoni 112. Musibike ente, musibike empunu, musibike ki? Embuzi, nikwo omuhanda gunu ofune ekyokurabyaho. Ogu naza kuhikayo ebyaro nabimwe naza kuhikayo. Abatuura bagamba ngu orushozi rwa Kariro rukaba rwaremire emyaka yoona ei batwire nibeeterera enduuru. Abasaija baikaire nibagwana ensaho, nibatweka emikono amagufa nigaturuka aheeru. Ebintu byaitu baikaire nibabigura dondoro. Baraha kiro y'ebitolero aha rukumi, itwe baija kutuha rusanju habwokuba titwina muhanda gw'okubirabya. Tukazifeerera omu karira ako. Nkagura fuso y'okubanza 2014, ekamara emyaka ebiri yakora ki? Yaafa. Kandi sibire ingini kumara emyaka kumara emirundi ena. Ekihika aha kaaro k'omuka akakushenga okore ahaiguru ehwa amaani egaruka enyima, riva kikikaka munonga, ah, ebyarugamu n'okusiba ingini. Emirundi egi egi nkagiguza ningira ngu ngikwata kare ekafa ahabwaki? Ahabw'akariro kabi. So naasiima minisita. Disiturikiti ya Kakumiro eine kiromitazi rukumi z'enguuto beitu abeebembezi Nibagira ngu esente ezi barikutunga buri mwaka nizibabaasisa kukora kiromita igana zonka. Amakuru aga gashakwa Onesmus Turyahabwe ahabwa Tayari Wisdom omuri Kakumiro.